18 artis Indonesia yang memiliki darah blasteran Australia dan Indonesia. 1. Jovita Karen. Jovita Karen memiliki darah blasteran Australia dari sang ayah dan ibunya berasal dari Indonesia. Artis cantik kelahiran Jakarta 29 Agustus 2000 ini dikenal lewat sinetron Mermaid in Love SCTV. 2. Hamis Daud. Hamis Daud lahir dari pasangan David Willy berasal dari Australia dan Latifa Weber yang memiliki darah Madura. Suami dari penyanyi Raisa ini dikenal sebagai presenter My Trip My Adventure di Trans TV. 3. Cool Gribble. Cool Gribble memiliki darah blasteran Australia dari ayahnya dan Indonesia dari ibunya. Cool Gribble mulai mengawali karir di dunia hiburan dengan ikut membintangi sinetron Tutur Tinular versi 2011. 4. Briana Simorangkir. Briana Simorangkir memiliki darah blasteran Batak dari sang ayah dan Australia dari sang ibu. Karir Briana Simorangkir semakin populer di dunia hiburan Indonesia lewat sinetron Jinny Oh Jinny Datang Lagi. 5. Hana Hanon. Hana Hanon merupakan artis blasteran Australia-Indonesia yang mulai debut akting lewat film My Generation pada tahun 2017. Dan saat ini, Hana Hanon membintangi sinetron Putri Untuk Pangeran. 6. Emiliano Cortijo. Emiliano Cortijo merupakan anak kandung Fernando Cortijo yang berasal dari Australia dan Angelina Sumapode berasal dari Indonesia. Emiliano Cortijo jadi sorotan publik lewat sinetron Dari Jendela SMP. 7. Mikaela Patridge. Mikaela Patridge memiliki darah blasteran Belanda Solo Australia yang dikenal luas lewat perannya di sinetron Ganteng-Ganteng Serigala. Dan dia putri kandung dari model terkenal yang bernama Astrid Darmawan. 8. Richard Kyle. Aktor Richard Kyle lahir dari pasangan Martil Kyle yang berasal dari Australia dan Wina Kyle berasal dari Indonesia. Richard Kyle menjadi presenter My Trip My Adventure dan pemain film Ini Kisah Darah 3. 9. Kevin Kambay. Kevin Kambay lahir dari pasangan Milan Bosik yang berasal dari Australia dan Sisi Kambay yang berasal dari Indonesia. Kevin Kambay dikenal luas lewat sinetron Manusia Harimau, Orang Ketiga, dan Anak Langit. 10. Amanda Rawles. Amanda Rawles memiliki darah blasteran Australia-Indonesia dari pasangan Shane Rawles dan Nasriya Rawles. Amanda Rawles semakin bersinar setelah membintangi film Dear Nathan dan film Jai Langkung. 11. Andrew White. Andrew White memiliki darah blasteran Australia dari sang ayah dan Indonesia dari sang ibu. Andrew White mulai terjun ke dunia akting dengan membintangi sinetron Ada Apa Dengan Cinta sebagai Taura. 12. Nicole Parham. Nicole Parham memiliki darah blasteran Jerman dan Australia dari sang ayah dan Indonesia dari sang ibu. Nicole Parham ikut membintangi film Bisikan Iblis pada tahun 2018 dan sinetron Putri Untuk Pangeran. 13. Nadia Hutagalung. Nadia Hutagalung memiliki darah blasteran Batak Australia dari pasangan Ricky Hutagalung dan Dian Thompson. Nadia Hutagalung didapuk menjadi salah satu juri Asia Next Top Model Season 1 and Season 2. 14. Rebecca Klopper. Rebecca Klopper memiliki darah blasteran Australia dari sang ayah dan Jawa dari sang ibu. Rebecca Klopper mencuri perhatian penonton lewat perannya di sinetron Mermaid in Love, Dilema Cinta, dan film Senior. 15. Anissa Rawles.
Anissa Rowles memiliki darah blasteran Australia-Indonesia dari pasangan Shane Rowles dan Nasriya Rowles. Kakak kandung Amanda Rowles ini ikut membintangi film Single dan Single 2 sebagai pemeran Angel. 16. Josephine Firmstone. Josephine Firmstone merupakan artis kelahiran 20 Juni 1998 yang punya darah blasteran Australia dan Makassar. Artis pendatang baru ini sedang menjalin asmara dengan seorang atlet basket, Daniel Wenas. 17. Clay Grebel. Aktor Clay Grebel memiliki darah blasteran Australia-Indonesia dari pasangan Grebel dan Lilis Suswati Atmojo. Adik Cool Grebel ini debut akting lewat film Suka-Suka Super 7, Habis Gelap Menuju Terang. 18. Ciara Lares. Ciara Lares memiliki darah blasteran Australia dari sang ayah dan Indonesia dari sang ibu. Ciara Lares menjadi sorotan penonton lewat perannya yang sangat memukau di sinetron Mermaid in Love Dua Dunia.